Tur simpatisante, afla mi kumins'é fásil, tur miembro, partido par ta un partido ku práktikamente a pèrdè tur su miembronan, tur e núkleo, e base fuerte ku e ta tin semper ku a duna el su asientonan den parlamento, dado momento el a pèrdè esakinan. Bo mester mira kon señor Emily de Jong Elhage ta un ku a sali bisa e no ta rekonosé partido par mas, anto dado momento e simpatisadónan tambe ta buskando un kaminda pa bai. Anto wak, nos ta papia di partido politico, anto nos ta papia di e pueblo ku ta sostené partido par. Den e kaso aki partido par fe semper ku e tabata na mando, klaramente bo mira ku e pais aki ta kos malu so a pas'é, hopi hende na pèrdè trabou, tur lokual ku tin ku pasa ku ta robes a pasa ku nos, anto e aña aki no tabata un esepshon. Hopi hende a pèrdè trabou promé, huntu kuné a bin un pandemia, ke men atrobe e na mando, atrobe ta hañ'ele ku Ku pandemia ku a hinka nos den mas problema, anto nos a papia di partido pa e e partido ei kon ku bai bin si e no kambia su mentalidat pa wak pueblo e no por ta parti di e union. Anto kon ku nos kon ku nos a hasié a yega un kaminda ku pueblo no ke nan mas. Anto ora ku bo pueblo no ke bo mas bo tin ku hala bek analisá ke bo ta hasiendo fout, anto manera mi a bisa hoy el a pèrdè e oportunidat úniko den 4 aña aki por a sera e pais aki huntu, por a uni e pueblo dividí aki huntu, nan no hasié. Anto den e kaso aki e eksklushon ei ta un motibu ku nos tin ku bai traha na konstrukshon di e pais, anto di dos e oi nos tin ku traha na e union di e pais. Kimen nan dos huntu, anto den e kaso aki patrano ku partido par bo mes ta mira kon nos a wòrdu diskriminá, humiyá, atropeyá, maltratá, bo por nombra tur palabra ku bo por nombra, anto dado momento e partido ei tin un warda un ratu, laga nos inisiá e proseso, so e ta stroba e proseso, anto na momento ku nos ta na kaminda, si e ke join den parlamento tresiendo su punto dilanti, tur lokual ku ta bon pa konstruí pais, sigur sigur nos lo ta di akuerdo kuné.